Wel, awe nos ta sumamente contento con huntamente cu Minister Cecilia para aki na e zona di desperdicio cu a wordo habri siman pasa djaluna, caminda cu awe nos kier a comparti cu nos comunidad cu mirando e cifranan cu nos tin di djaluna 1 di juni te cu djadomingo 7 di juni nos a alcansa 945 pick-up. Si bo tuma e un siman cu a pasa awor cu ta cerando te cu djadomingo, mi ta kere nos lo pasa 2000 pick-up y mi ta kere un felicitacion y un gradicimento di nos lugar na Minister Cecilia cu a pone na momento cu nos a haci apelacion pa su ministerio yuda nos cu e proyecto aki pa medio di ATA. Logicamente un gradicimento na ATA tambe, na Ecotech, cu awe nos tin un lugar caminda cu e pueblo di Aruba por bay hiba su desperdicio gratuitamente. Por fin Aruba a yega e momento caminda cu no tin mester mas pa bo acumula e sushi rond di cas of cu tin cu bay paga pa hiba bo sushi. Na e momentonan aki nos tin un sitio caminda cu bo por trecele net despues di Ecotech akinanan na Barcadera tin tur e containernan para akinan e sushi ta wordo separa y cada un pick-up cu yega aki ta gratuitamente nan por deposita e sushi kinanan. E ta algo sumamente importante. Nos a constata cu di dia cu a cera dump a pone un presion hopi grandi ariba e sociedad rond di nos isla. Nos a mir'é den barionan, nos a mir'é den casnan, caminda cu famianan no tin suficiente entrada pa por bay paga pa deshaci di nan desperdicio. Awe nos tin un lugar y esaki ta e prome. E idea ta cu nos lo bay den mas zona di Aruba pa busca un area caminda cu un tiki aleha for di e ciudadania, caminda cu tog bo por percura pa un forma organisa tin un zona di desperdicio den e otro barionan. Un felicitari na comunidad di Aruba, un felicitari na nos Prome Minister Mike Eman. Pa nos ta un satisfaccion pa por ta para akinan awe tardi pa informa pero tambe pa comunica na nos comunidad cu e zona di desperdicio akinan na Barcadera no solamente ta habri pero esaki ta un facilidad, esaki ta un servicio cu gratuitamente ta wordo haci disponibel na nos comunidad pa nan por deshaci di nan desperdicio. Hopi trempan den nos gobernacion nos a identifica kico ta e retonan cu ta haci of cu ta influencia calidad di bida di nos hendenan. Sobra Gabinete avp Futuro a indica for di hopi trempan caba den nos gobernacion cu nos kier bay enfoca ariba eleva experiencia di bida di nos hendenan, enfoca riba calidad di bida di nos hendenan. Un di e aspectonan cu a resalta ta cu algo cu ta influencia calidad di bida di nos hendenan ta ora cu e desperdicio ta acumula alrededor di nan cas, riba e espacio publiconan. Nos ta mira hopi domnan ilegal cu a nace pa motibo cu no tabata tin un espacio, cu no tabata tin un servicio publico unda cu nan por bini y deshaci di nan desperdicio. Nos Prome Minister Mike Eman a cuminsa cana den e barionan, a cuminsa scucha nos hendenan, a cuminsa conecta cu nos hendenan y nos comunidad a manda un mensahe y a duna nos un tarea principal cu nos tin cu bay atende cu e reto di desperdicio den nos comunidad. Nos Prome Minister a inicia cu varios iniciativanan di baki den bario unda tur djasabra den un bario tabata tin presencia di bakinan di sushi unda cu comunidad por a acudi pa deshaci di esakinan. Nos Prome Minister a bini cerca nos den Ministerraad y a señala e reto grandi aki cu Aruba pa motibo bao di gobernacion anterior un manera irresponsabel a cera dom y not brinda alternativa na nos comunidad, na nos hendenan y nos tin cu realisa cu Aruba ta nos producto turistico, Aruba ta un cas comun pa nos pero tambe pa nos bishitantenan y nos tin un responsabilidad comparti pa mantene esaki limpi y agradabel.